Assalamualaikum, selamat pagi. Jumpa lagi sama kita berdua, Malades dan Kecang Des. Hari ini hari Selasa guys. Ini Kecang tuh dari kemarin sebetulnya pulang sekolah itu batuk sama pilek gitu. Dan tadi pagi itu jam 6-an lah dia tuh udah 37,1. Semalam sih alhamdulillah nggak demam. Tadi itu pas mau berangkat, maksudnya pas ke sini ke rumah sakit itu demamnya itu jadi 37,5. Nah sekarang kita lagi di mobil, dia lagi nunggu. Oke, tadi udah ke sana, tadi saya kasih itunya kartu asuransi sama biasa member lah ya. Jadi hari ini Mikucang libur sekolah, izin karena batuk pilek. Kita nunggu. Jadi karena memang di Jepang itu agak sedikit walaupun covidnya udah mulai rendah gitu yang kena, tapi tetap mereka tuh ini gitu agak sedikit ketat ya untuk perihal seperti ini gitu. Jadi tetap ikutin kegiatan kita hari ini ya guys. Ini kita udah ngisi, tinggal dikasih. Jadi ini buat ngasih tahu atau menandakan kalau tidak terkena covid ya guys. Disuruh masuk lagi. Covid tetap pun ada deh. Sekarang dokternya mau datang ke sini guys. Hai. 昨日園から帰ってちょっとお熱があって7度台、7度5分とかこのくらいですね。37.5 はさっきです。朝。はい。昨日もやっぱり 7.1 ぐらい。昨日はあんまないです。りなかった。はい。とあと咳と鼻水ですね。はい。緑幼稚園では今あまりコロナの人いないと思いますけど、はい。検査どうしますか？やっぱり検査ご希望？そういう検査はどうしますか？ないでいいと思うんですよね。はい。大丈夫と思うんですよ。いいですかね、そんなにね。今測ったら 6.5 だ。今はそうないよね。はい。じゃあ今日は診察をしてお薬出して、はい今後ちょっと熱が出るとかだったらはい。しましょうか。今日はいいですね。はい。ちょっと待ってください。わかりました。ありがとうございます。ちょっと待ってください。コロナが心配っていうことね。検査したい？したい？ Enggak lah. 大丈夫やろ。大丈夫。はい。すみません。先に行った。はい。すみません。ごめんなさい。ちょっとね、もしもしかしたらね。みくちゃん先生もしもしだね。もうちょっとみくちゃんこっち来て。きつくはない？きつくはないです。もしもしかしてね、そしたらね。元気なんですよね。元気なのね。元気なんですけど、まあ咳だけ。咳はね、そういった咳の薬とか出しますよ。はい。水病って全然今コロナの人いないからね。はい。いいと思いますよ。自然体にも減ったら。はい、じゃあ今度ね、咳検査してみるよ。そしたらね。はい、いいよね。はい、いいですか。それはね、お利口さん。はい、大丈夫ですよ。はい。喉もちょっと赤いぐらいでそんなひどくないので。はい。抗生物質と咳鼻のお薬と熱のお薬。はい。わかりました。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。はい。支払い。
と電話がつながってたのですみません。 Iya. Kok 1000円から。 1000円。あ、はい。すいません。はい、じゃあこちらお薬出てますので。ありがとうございじゃあます。 400円のお返しですね。はい、どうぞ。ありがとうございます。ありがとうございます。Alhamdulillah guys, ini udah selesai. Miki congol itu dami ya. Ini tinggal ngambil obatnya aja. Apa mama kusuri? Sakiはもうないです。大丈夫です。はい。大丈夫です。1日3回咳痰を切る薬が入ってます。これですね。それとこれがシロップ1日2回、くしゃみや鼻水を抑えるお薬で、ここから1メモリずつ1日2回です。はい。はい、一応ありがとうございます。そしたら容器代が50円です。はい、100円お預かりします。50円お返しです。はい、お待たせしましありがた。とうございます。お大事に。ありがとうございます。ありがとうございます。Alhamdulillah sudah selesai. Jadi tadi dikasih obat itu, ini buat batuk, buat batuknya. Terus ini buat demamnya, ini buat pileknya. Jadi ini buat 1 minggu harus habis. Alhamdulillah. Oke, terima kasih banyak ya sudah mengikuti kegiatan kita hari ini. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum, sayonara.